Funsionáriu na'in 141 husi ofisiál programa malária, HIV no TBC asina kontratu. Serimónia asinatura ba funsionáriu na'in 141 husi ofisialmente programa malária, HIV SIDA no TBC ne'e hala'o iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 1 fulan Abríl tinan ne'e. Diretór Nasionál Rekursus Umanus Augusto Joaquim Pinto hateten, prepara kontratu ba funsionáriu sira ne'ebé durante ne'e servisu ba programa malária, HIV SIDA no programa tuberkuloze iha Timor laran tomak. Iha tinan ida-ne'e, atu halo kontratu ba sira hamutuk na'in 141 ba sira ne'ebé servisu ba programa tuberkuloze, malária no HIV SIDA iha munisípiu 12, inklui RAEOA. Loron ohin ne'e, Ministériu Saúde prepara kontratu ba funsionáriu sira ne'ebé durante ne'e servisu ba programa malária, HIV SIDA no programa tuberkuloze iha Timor laran tomak. Ne'ebé durante ne'e sira-nia fundu ba sira-nia saláriu ne'e mai husi Fundu Globál. Ne'ebé tuir akordu kooperasaun entre Ministériu Saúde i Fundu Globál, gradualmente, kolega sira ka maluk sira ne'ebé servisu ba programa ne'e, ita lori fali mai responsabilidade ministériu nian. Entaun, tinan ida-ne'e, ita halo kontratu ba sira hamutuk 141, ba ne'ebé servisu ba programa TB, tuberkuloze ne'e, programa malária, no programa HIV SIDA, iha 13 munisípius hotu, inklui RAEOA. RAEOA ita halo tiha ona iha semana liubá. Depois, ida ohin ita halo ba munisípiu Dili, servisu sentrais ou servisu autónomus balu hanesan laboratóriu nasionál. Depois, semana oin ita kontinua halo mós iha munisípiu sira seluk atu bele kompleta númeru ida ohin ha'u dehan, 141 ne'e. Forsa traballu ne'e, sira forsa liután sistema saúde oinsá atu fó prestasaun di'ak iha área programa tolu ne'ebé ohin ha'u hatete. Iha espesífiku, sira ita-boot sira bele haree iha lista. Ha'u la dekor nia númeru, maibé sira ita-boot sira haree iha lista. Maibé sira totál 141. Entretantu, administradór Divizaun Fundu Globál, Noé Gaspar hateten, funsionáriu ne'ebé mak durante servisu iha saúde kuaze tinan barak ona. Funsionáriu ne'ebé maka durante ne'e servisu ona iha sistema saúde tinan kuaze 18, balu iha 10, balu iha 15. Ne'ebé maka durante servisu iha programa tolu, hanesan programa HIV SIDA, programa tuberkuloze, no mós programa malária, inklui mós kolega sira servisu iha laboratóriu nasionál, no mós laboratóriu munisipál sira. Ne'ebé maka reforsa tebes implementasaun programa Fundu Globál iha Timor-Leste, no fim atinje ona ita-nia meta sira, maka durante ne'e ita-nia kazu malária kuaze ita ladún hetan iha territóriu laran. Nia mós dehan hanesan kompromisu ida husi governu Timor-Leste ba Fundu Globál, komesa tinan ida-ne'e funsionáriu ne'ebé mak finansia husi Fundu Globál sei transfere ba sistema hodi reforsa implementasaun programa saúde nian. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.